Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi beddemma, neɣ l'émission spéciale-akini ara d-nexdem ṣṣbeḥ-agi, ṣṣbeḥit n wass-akini, donc 16 meɣres 2020, ad tt-id-nawi beddemma ɣef waṭṭan-akini n coronavirus, akken ad d-nawi ar wanda yewweḍ, dakini ɣur-neɣ di tmurt n Lezzayer, anda yewweḍ tamiwin nniḍen n ddunit, diɣenni nexdem-itt-id beddemma bac ad, ma yella tebɣam ad d-tikim s ttawil n Viber, ad d-tinim amek i tteddunt temsal ɣur-wen, anda tzedɣem, anda ma tellam, ama daki i tmurt-nneɣ, ama i tamiwin yemxalafen n tudrin, ma tebɣam ad tessiwlem, ama di tamiwin nniḍen n ddunit, ama daki i Lezzayer, ama i tamiwin lɣerba, anda ma tellam. Ma tebɣam ad d-tikim yid-neɣ, ad tessiwlem, ad ɣ-id-tinim amek i tettɛicem tamsalt-agi n coronavirus, amek i ttɛicen imezdaɣ, d acu i yetqelliqen s waṭas, amek akk i tettwalim timsal-akini. Donc, xedmet srid-akini, nenna-yas, ma tebɣam ad d-tikim yid-neɣ di tedwilt-akini, asawaḍ ɣur-wen i tura, s ttawil n Viber, tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber de préférence, parce que winna i s nezmer ad d-nesɛeddi kra n win yebɣan ad d-yini, ad d-yawi kra. Ad d-iniɣ kan dakini, amezwaru i d-yessawalen d Maǧid. Azul a Maǧid, lɛeslama-k a Maǧid. Azul a Dda Muḥend, ɛeslama-k, azul imsefliden, amek tettilim, ça va? Ça va, lḥemdullah, i kečči, ansa d-tessawaleḍ a Maǧid? Aql-i ssawaleɣ di Paris, Dda Muḥend. Di Lpari, lɛeslama-k a Maǧid, di Lpari. Amek lḥala dinna, amek i ttɛeddayent tlufa, ladɣa ayen icudden ar waṭṭan-akini n coronavirus, d acu ara ɣ-id-tiniḍ ɣef wayakini dinna, di Lpari, anda tzedɣeḍ, amek, comment ça se passe? Oui. Donc, acu ay d-yenna Dda Muḥend, iḍelli, parce que nekkini j'habite dagi, di Paris 16e, donc sɛiɣ un quart de la PF, la Tour Eiffel, Champs-Élysées, tout ça, l'Arc de Triomphe. En plus, la Défense, juste attan à côté, iḍelli ay d-yenna, sewḥac swiɛ. Franchement, j'ai jamais vu pareil am iḍelli. Ẓriɣ Dda Muḥend, iṣubb-d sina, porte de Charles de Gaulle, étoile, dinna, et l'Arc de Triomphe. Et pourtant, d'habitude, de la station de métro-nni dinna, parce que temqur, lɣaci yettili xilla, donc les touristes et tout ça, machin. Eh ben, iḍelli, wallah, a Dda Muḥend, la station est vide presque, tzemreḍ ad tḥesbeḍ lɣaci un, deux, trois, quatre, akkagi, donc txelɛeḍ. Oui, hein. Dinna, l'Arc de Triomphe, d'habitude, dinna lɣaci ttilin akk les touristes, a sidi, chaque dimanche, ttasen-d en famille, ttḥewwisen akk, ttfuṭin, a sidi, ttqeṣṣiren akk. Iḍelli, texla direct, texla, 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 Champs-Élysées. Xaṭi, même la circulation ṭumubilat txuṣṣ mliḥ, mliḥ. Les bus-nni yettawin les touristes xeddmen la navette dinna sur Paris. Donc, vide i llan, donc, c'est-à-dire, ulac ara win. Sinon, ensuite, ruḥ armi Trocadéro. Et pourtant, Trocadéro, le métro, c'est, donc, yettawi la Tour Eiffel. Dinna, d'habitude, lɣaci, donc, la station est vide. Wwḍeɣ juste la place Trocadéro, parce que dinna tiɣilt. Donc, dinna ad twaliḍ awessar la Tour Eiffel et tout ça. Donc, lɣaci, ulac. Fa Dda Muḥend, amiṭru, la ligne 2, ẓriɣ nɛedda-d kra les stations, zemreɣ ad kent-id-iniɣ, ẓriɣ la station Monceau, Courcelles, Villiers, c'est vide. Yiwen, ẓriɣ circuler ara dinna. Ça veut dire, d lxuf. Voilà. D lxuf, lɣaci, ils sont très méfiants. Donc, igad ixedmen takmamt, xedmen takmamt, llan wiyaḍ msakit, c'est vrai, même akken i xedmeɣ. Donc, akka, ckul ɣumma azal, ɣumma aqmuc-iw. Llan wiyaḍ, donc, mačči am zik, tettwaliḍ, ttemyelsaqen akk lɣaci, tura ccɣel am akken ad tfiqeḍ belli yeẓri ara, ça veut dire, ccɣel am akken yettiviti wa. Absolument, absolument. Donc, tura, acu ak-d-yenna, yerna Dda Muḥend après, ak-d-ceyyɛeɣ des photos que j'ai pris, ça veut dire, c'est une preuve, et les stations métro, Ag la place Tour Eiffel, ag la Champs-Élysées, twalaḍ belli, yeɛni, عيشوا أحلى لحظات. Une preuve. Teẓriḍ, vraiment, acu ay d-yenna, d lxelɛat. Après, bien sûr, twalaḍ la ciṭuḥ lvuṭ, akkin, donc, vote un premier tour. Donc, tlata heddren les hommes politiques, qqaren, et pourquoi pas négocier avec le gouvernement-agi bac ad annuler le deuxième tour. C'est pas possible avec les conditions. Donc, tura, ça dépend amek i teffeɣ. C'est parce qu'on annule pour la semaine prochaine. Neɣ xaṭi, voilà, donc, acu ay d-yenna, sexleɛ, sexleɛ. Wallah, ad d-muḥend sexleɛ. Franchement. Ini-d kan a Maǧid. I sselɛa, i les magasins, tella sselɛa normal, c'est approvisionné. Les magasins, a Dda Muḥend, tella sselɛa, mais wac nhwa, i lɣaci ttfaten daxel, donc, plein des magasins guddan, les rayons sont vides. Oui, oui. Donc, ttawin s waṭas. Voilà. Ttawin s waṭas akkit. Oui, oui. Voilà. Après, ce qui me fait mal au cœur aussi, c'est vrai que d'habitude, ma d-départ, d aflak les terrasses n-dinna, a sidi, surtout un dimanche, lɣaci tteffɣen-d akk, en famille et tout ça, zad ttaččaren akk, gata lɣaci, wi sett, wa lqahwa ɣef yiman-is, iḍelli, wallah lɛaḍim, kulci yeɣleq. Oui, oui. Donc, à part les librairies, la poste, la banque et tout ça, donc, ils sont disponibles. Oui. Mais sinon, ayen yeɛnan lqahwa, ayen yeɛnan d restaurant akk, am les McDonald's akk, les KFC, donc, ɣelqen akk, yeɛni, waqila, ça veut dire, ṣṣeḥra. Oui, oui, ini-d kan, comme les activités sportives, culturelles, kulci yeḥbes waqila. Kulci yeḥbes a Dda Muḥend, kulci yeḥbes, kulci suspendu. Donc, jusqu'à nouvel ordre. Oui, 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 oui. Nekkni fkan-d une date, jusqu'au 5 avril, mais ur ẓriɣ ara ma ttrespektin neɣ amek, voilà. Dagi ur d-nenna le 5 avril, dagi nnan-d kan jusqu'à nouvel ordre. Jusqu'à nouvel ordre, oui, oui. Donc, ur d-fkan ara exactement, mais din i Lezzayer, puisque teqqareḍ ama le 5 avril, ilha a Dda Muḥend, ça veut dire ad préparer, c'est bien, donc ça, lweqt qu'on a préparé. Voilà, donc obligé, ila lḥal, donc obligé. Après, ad nuɣal ar tmurt-nni, a Dda Muḥend, nekkini walaɣ le match du début, mi yeslek. Oui, oui. Acu ay d-nniɣ, l'équipe teɛǧeb-iyi, franchement, lɛeben très, très bien. Donc, yeɛǧeb-iyi lɛeb-nsen. Oui, oui. Surtout la première mi-temps, JSK dominé, a Dda Muḥend. Ah oui, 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 d ṣṣeḥ. Donc, il y a les occasions, donc malheureusement, tmarkan ara, bon, c'est pas grave. Mais l'essentiel, le match n liwar, donc, tugad, JSK tugad. Ccɣel tuɣal d adfel. Oui, oui. Après, la deuxième mi-temps, a Dda Muḥend, ccɣel ma d-tiniḍ, usant-d kif kif. Oui, oui. Mais merḥba daɣen s tenqiḍt-agi xir n ulac, voilà. Donc, ah oui, absolument. Temmant-ya. Eh ben, tanemmirt-ik a Maǧid, merci beaucoup. Aɛṭak ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend, ay keččini, afud igerrzen, ad kem daɣen nsellek tadwilt-agi, nekk daɣen, akka daɣen, Ma yella kra, siwel-d, y a pas de problème, Maǧid. Ma tufiḍ akka des informations nouvelles, neɣ i d-yeffɣen dinna, ama di Lpari, ama di Fransa, siwel-aɣ-id, awi-yaɣ-tent-id. Tagi par bac ad twaliḍ, yeɛni, les stations i d-filmiɣ vite, deg la Tour Eiffel, deg Champs-Élysées. Eh ben, très bien, ṣaḥit, yerḥem waldik. Merci. Aya, bqa ɛla xir a Maǧid, merci beaucoup. Tanemmirt i Maǧid di Lpari, donc, i d-isawel. Wid kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, ad aɣ-id-teḥkum. Ttwaliɣ Salima Maziɣ yenna-d dikini, en Suisse, toutes les écoles et crèches sont fermées jusqu'au 30 avril. Voilà, u yenna-d daɣen, il faut suivre les directives, faut pas jouer les héros. S'il faut rester à la maison, ben restons, et puis c'est tout. La santé passe avant tout. Tesɛiḍ lḥeqq d ṣṣwab a Salim Amaziɣ. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Nekkni dagi di Lezzayer, bon, le dernier bilan i d-yeffɣen, i d-tewwi tkebbanit isallen en gros, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, l'agence de presse, l'APS, teqqar-d belli llan-d iḍelli 11 nouveaux cas du coronavirus, neɣ le Covid-19, avec quatre décès. Voilà d acu i d-tenna tkebbanit isallen l'APS, i d-yessitin un communiqué, neɣ, voilà, yiwen ulɣu tneɣlaft n tezmert, neɣ le communiqué du ministère de la Santé et de la Réforme hospitalière. Donc, voilà d acu i d-yenna. U yenna-d belli tameṭṭut i yemmuten iḍelli, donc, d yiwet tmeṭṭut tesɛa 84 iseggasen, tama n lwilaya n Blida. Donc, voilà, U nenna-d, yeɛni, ulɣu-agi-nni n ministère de la Santé, yenna-d belli llan tesɛa les nouveaux cas enregistrés di lwilaya n Blida. Blida, donc, elle est en tête lwilayat akkagi imuḍinen n coronavirus. U diɣenni i tikkelt tamezwarut ffɣen-d deux nouveaux cas di tama n lwilaya n Galma. N Galma, donc, voilà, tura ayen yettxewwifen, bien sûr, ara yili yiwen mebla iseṭṭa lehlak. Chaque fois ad txedmeḍ, ad tetbeɛeḍ, ad d-tiniḍ anda i yewqem. Akka am teqsiḍt n winna umuḍin-nni i d-yuɣalen di Fransa, neɣ izedɣen di Fransa, mbeɛd iruḥ-d ar dakini ɣer Lezzayer, winna n tama n Buzgan, donc, yesɛa 39 iseggasen, tama-yakini n Buzgan, donc, il est confirmé porteur virus, yeqqel di Fransa, donc, le problème, ilaq mbeɛd ad qellben akk amek i d-yusa, ansa d-yusa, wid wi yeqqim, wid-nni akk, c'est des malades potentiels, donc yewweḍ-d ar l'aéroport, i l'aéroport yeṭṭef aṭaksi, est-ce que weḥd-s, est-ce que ddan wiyiḍ, armi d la gare n Xerruba, di Xerruba yeṭṭef-d le bus, iruḥ-d armi d Iɛeẓẓugen, anwa yeqqimen yid-s, amkan-nni deg yeqqim akkenni, mu il n'est pas désinfecté, kra n win ara yeqqimen deg-s yezmer ad yaḍen, ad yeṭṭeɛ waṭṭan akkenni. Umbeɛd, mi d-yewweḍ ɣer Iɛeẓẓugen, yewwi diɣenni aṭaksi, waqila neɣ furgon taxi, armi d Buzgan. Umbeɛd yewweḍ ɣer Buzgan, yerra ar taddart-is, i taddart-is diɣenni, amek diɣenni taddart-is, wid wi yeqqim, wid wi yemsalam, wikini akkit, ça risque de provoquer des malades, donc, potentiels. Donc, lḥala diɣenni n wid yettemsalamen, wid yettmanifestin, wid ur yettarran ddehn-nsen ɣef wayakini, c'est très, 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 très important. Nekkini yiwen ṣṣbeḥ-akini, d'ailleurs, ad s-iniɣ, ttsellimeɣ fell-ak, yessawel-iyi-d a Dda Muḥ, amek i tessiriḍ, nruḥ, am toucher la main, on s'est touché les pieds. Voilà. Nsalam s iqejjiren-nneɣ, c'est moins risqué. Bon, s uqeṣṣer, mais d ṣṣeḥ diɣenni. Yezmer lḥal nekk uḍneɣ, yezmer lḥal netta yuḍen, wa d iseṭɛay wa. Donc, il faut prendre des précautions. Ulac akellex, tazmert ulac akellex deg-s. Aṭas n wid i d-yewwin awal, aṭas n wid i d-yewwin awal ɣef wayakini, di Facebook, les pages, di YouTube, aṭas les personnalités i d-yeggaren tiɣri, qqaren-d ilaq ad tḥadrem iman-nwen, ur ilaq ara, ladɣa akka am les marches-nni i d-yettilin, le mouvement populaire, nnan-ak ur ilaq ara ad terrem tilufa d akellex kan. Non, il faut faire attention, ilaq ad tḥadrem iman-nwen ɣef wayakini. Donc, il faut yiwen ad iḥader, u ad iḥader lɣir-is. Voilà, parce que ma yiwen ma iḥuder iman-is, ma iḥuder lɣir-is, d win akken i d lfayda di ddunit-akini, tazmert mačči d akellex, ad t-id-nini, ad t-id-nini. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ yid-wen srid seg Tizi Uzzu, tzemrem ad d-tawim awal ɣef wayen i d-iḍerrun akked dakini. Nniɣ-as kan, bɣiɣ ad d-fkeɣ kra isallen dagi i temdint n Tizi Uzzu. Tamezwarut akka d-tettwalim, tamdint, yella cwiya, amek i s-qqaren, wagu, mačči d agu, isigna iɛlayanen cwiya iɣummen ɣef temdint, ulac iṭij, d rriḥa n tefsut, meɛna il faut faire attention. Donc, yeqwa lɣaci, yetteffeɣ, tteffɣen imdanen, yella transport, yella kullec. Nwala kan kra mekwan ɣelqen, comme la Maison de la Culture teɣleq, la Maison de la Culture Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu. Nwala les marchés leḥḥun normal, ama d abrid-nni n Medduḥa, mačči Medduḥa, abrid la clinique Ṣebbiḥi, anda d-yennulfa yiwen n marché dinna, marché n kul ḥaǧa, marché de fruits et légumes, kullec. Dinna nwala xeddmen normal. Le marché couvert diɣen nwala-t xeddmen, fetḥen, ixuṣ cwiya daxel lmarché. Ar berra nwala ssardin ixuṣ, ssardin ixuṣ di tama daki di Tizi Uzzu, acḥal ayaki tura, ɛla kulli ḥal, ixuṣ ssardin, ssardin i ttawin, ttawin-d drus u ɣlay, ɣlay, atan i 60, 70 alef, 80 alef, ça dépend. Lḥut dɣa, winna mebla ma nenna-d, u xas yeɛni drus i d-ttawin. Donc, daki tamdint n Tizi Uzzu, d aya i nwala, ur nwala ara grand chose nniḍen menɣir ayakini. Donc, tamdint n Tizi Uzzu, akken teẓram, rezzun-d ɣur-s i kul mkan, ula deg udawi rezzun-d ɣer le CHU akked l'hôtel Balwa. Akken teẓram, le CHU yesɛa sin sbiṭarat, sbiṭar Muḥemmed Nadir akked sbiṭar n Sidi Balwa, neɣ Balwa, i d-yezgan rrif n taddart-inna n Rǧawna, i tettwalim d asawen-inna. Donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini di tṣebḥit-akini, llan kra diɣenni, balak ad d-nawi sin isallen akkenni yesseḥzanen, ma tebɣam ad ten-id-teslem, isallen akkenni, c'est des avis de décès i d-yeffɣen. Amezwaru, d tawacult Yesli, neɣ la famille Yesli, a le regret d'annoncer le décès de Yesli Malik à l'âge de 56 ans. La veillée iḍelli, 15 meɣres 2020, deg uxxam-is, neɣ deg uxxam n twacult-is, bâtiment bleu, en face de la Maison de la Culture. Ad yettwanḍel ass-akini, d 16 meɣres 2020, ɣef 12, di tmeqbert n Medduḥa. Voilà, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk, ad yerḥem Rebbi Mass Yesli Malik, leɛmer-is 56 iseggasen, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, voilà, ad t-yerḥem Rebbi. Yella diɣenni, yeffeɣ-d un avis de décès diɣenni dakini, di temdint n Tizi Uzzu, ma tebɣam ad awen-t-id-ɣreɣ, wakini, Mohamed Ougabi, né Boukhalifa, âgé de 62 ans, yewweḍ leɛfu Rebbi, donc, ass-akini, 16 meɣres, voilà, ara yettwanḍel, ad yettwanḍel ass-akini, 16 meɣres, dima di tmeqbert n Medduḥa, ad t-yerḥem Rebbi, c'est Madame Mohamed Ougabi, née Boukhalifa, née Boukhalifa, ḥaqiqa. Donc, voilà, voilà, ad yettwanḍel di tmeqbert n Medduḥa, en face de la pompe essence n Caɛban, voilà, dinna. Ma l'adresse, bac ad tɛezzim tawacult-is, Pôle d'excellence, bâtiment D8, ville de Tizi Ouzou. Voilà, ad tt-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is merra. Voilà, d wikini i d les informations dakini, i ṣṣbeḥit-akini, ɣef Tizi Ouzou. Ma yella kra ad t-id-nawi, tzemrem ad d-tessiwlem. Voilà, donc, il y a, ad d-smektiɣ kan, mmuten rebɛa yemdanen i tmurt n Lezzayer s coronavirus akini, u il y a 48 cas confirmés en Algérie, armi d ass-akini, armi d ass-akini, d wakini i d le bilan. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini, tteffɣen-d isallen sya u sya, anda i d-qqaren comme i la Grande-Bretagne, nnan-ak wid yewwḍen 60 sna, ad ten-ɛezlen azal n 40 wussan. Voilà, neẓra ma d ṣṣeḥ neɣ xaṭi, wwin-t-id di Facebook, ma dɣa d ṣṣeḥ wayakini. Voilà. D acu kan i nezmer ad t-id-nini, voilà, la localisation, yeffeɣ-d akini la localisation, xas yeɛni ur ten-vérifiɣ ara mliḥ, anda akk les cas i yellan di tmurt-nneɣ, ma dɣa d ṣṣeḥ, nnan-ak yewweḍ tura le bilan 54. 54 i yewwḍen akkagi tura, d acu, 12 deg-sen, ils sont rétablis, ḥlan. Voilà, u rebɛa wwḍen leɛfu Rebbi. Anda akkit, i Wergla yella yiwen, di Blida iqwan s waṭas, di Blida iqwan imuḍan s waṭas, donc wid i d-détectin, donc ttwatucin 40 di Blida, sin di Mɛesker, tlata di Tizi Uzzu, yiwen i Suq Ahras, sin di Skikda, sin di Lezzayer tamaneɣt, Alger la capitale, sin di Galma, yiwen di Adrar. Voilà. Donc di Blida i yeqwan aṭas imuḍan, donc voilà, d acu di Blida, 12 ḥlan, 12 ḥlan sur 40, sur 40, 12 ḥlan, tlata wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi, u d-ifk ṣṣber i imawlan-nsen. Voilà, d tagi d la situation, ma tebɣam ad d-tawim awal. Salima Maziɣ yenna-d: en Suisse, on arrive presque à 2000 personnes et c'est des cas vérifiés, sans oublier ceux qui ne sont pas dépistés, car si on n'est pas une personne à risque, ça ne sert à rien d'aller faire un dépistage. Yenna-d toujours, il faut rester en quarantaine à la maison, sauf complications. Yenna-d dima di la Suisse, 13 yewwḍen leɛfu Rebbi. Voilà. Rachid Houari, d acu i d-yewwi dihna, Top Chat, yenna-d: hier, il faisait beau à la Normandie, il y avait beaucoup de monde sur la plage, mais la ville est vide, tout est fermé. Voilà. Voilà, d acu nniḍen, grosso modo, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ nekkini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini. Yiwen umeddakel, yiwen uḥbib, l'émission, yessken-aɣ-id des vidéos, iceyyeɛ-aɣ-id une vidéo di Lkanada, anda, amek i s-qqaren, yuxem, ibeggen-d akken yiwen yewwi-d, iɛemmer-d axxam-is, yerra-tt d taḥanut, yeččur-d sselɛa uxxam-is, c'est vrai, netta yettvoyaji s uxxam, mais voilà, yeččur axxam-is d taḥanut, les frigos, les étagères, tout, kullec yeččur-it d lmakla, parce que on ne sait jamais, c'est vrai, tezmer ad tḍul ddeɛwa, au moins yiwen ad irésisti ciṭuḥ, c'est vrai, ma yesɛa sselɛa deg uxxam-is, yaxir, ma yella yuɛer tuffɣa ar berra, ça va être difficile. Donc voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ma d la JSK, ẓriɣ ara. Wakini d Brahim di Lpari, iceyyeɛ-iyi-d un message tura akkagi. Yenna-d: voilà, je te donne quelques informations concernant le coronavirus ici en France. 4500 cas et 91 morts, 300 personnes dans un état grave. Fermeture dès minuit des restaurants, cafés, cinéma. Il reste ouvert les banques, les pharmacies, les magasins alimentaires. Aucun déplacement inutile. Tanemmirt-ik a Brahim di Lpari, i d-yellan akka yid-neɣ, i d-iceyyɛen s ttawil n Viber, donc yefka-d akkit la situation avec une vidéo, Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Brahim. Voilà, d acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-rnuɣ, Maǧid iceyyeɛ-aɣ-id ttṣawer, mbeɛd ad wen-tent-id-sɛeddiɣ, n Paris amek i teqqel, tanemmirt-ik i Maǧid i ɣ-d-iceyyɛen, i d-isgin di tedwilt-agi beddemma. Tadwilt beddemma i tt-id-newwi bac ma tebɣam ad d-ikkim dakini en France, Maǧid yenna-d 120 morts, Racid Awari yenna-d 127 morts. Voilà. Voilà, tanemmirt-nwen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ yelli, ma tebɣam ad d-tawim, ad d-testeqsim, ma tebɣam ad t-id-tinim, il y a kan des événements qui sont annulés un peu partout. Voilà, ce sont des événements culturels, llan aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, voilà, c'est normal, il faut faire attention, lehlak akkenni, aṭas les actions de sensibilisation i d-yettilin sya u sya, dakini di tmurt, xas yeɛni, peut-être, les actions n ṣṣeḥ, balak imi ara d-yaweḍ, akken qqaren akkenni, mi ara d-yili, amek i s-qqaren, ad bedden yimdanen ɣer tlufa akken iwata, bac lehlak akkenni ur yettzid ara, ur yettnerni ara. Yiwen ma yehlek, yewwet-it ubeḥri, xas ur iban ara d coronavirus, axir ad yeqqim deg uxxam bac ur yesṭaɛay ara lehlak i wiyiḍ. Xas déjà aqelleq ma iqelleq wiyiḍ, mi ara d-yemlil yid-sen, ama dans des salles, ama deg winnat, yezmer ad ten-iqelleq, xas ur sen-yesṭaɛ ara lehlak. Voilà. D waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi i tṣebḥit akini. Nxedem-d en direct, nenna-yas ad d-nawi la revue de presse, tewwi-d surtout ɣef temlilit n la JSK n yiḍelli. Llan widak yennan la JSK trati les 3 points, la victoire. Llan widak yennan non, telɛeb avec une équipe n Sṭif iǧehden mliḥ. Donc, ramener un point de Sétif, c'est une victoire. Voilà. D'ailleurs, di Le Buteur, akka i t-id-yenna Zelfani, on a été costaud, akka i t-id-yenna Zelfani di ttawil, di Le Buteur, i t-id-yessitin, voilà. D acu nniḍen i nezmer ad t-id-nini, d acu nezmer ad t-id-nini, il y a pas grand-chose, nniɣ-as ad d-ikkim, atan ur d-tessawalem ara. La JSK, la direction de la JSK tessufeɣ-d un communiqué ɣef les catégories, les petites catégories, les catégories des jeunes, ma tebɣam ad wen-t-id-ɣreɣ. Par mesure préventive contre la pandémie de Covid-19, coronavirus, la direction de la SSPA, Brahim Ouakhila. Azul. Dda Muḥ. Azul, la slama. Azul. Ça va? Bien, garçon. C'est Brahim Ouakhila. Brahim, Dda Muḥ, anɛam. La slama-k a Brahim. Aql-aɣ da, s lferḥ d ameqqran. S lferḥ d ameqqran, ah. Avec plaisir. Alarma tekker ṣṣbeḥ direct kecmeɣ ɣer la chaîne-inek. Même si ad iliɣ d axeddam ad kecmeɣ la chaîne-nni. Asina, Dda Muḥ yettawin-aɣ dayman ajdid ɣef Tizi Uzzu. Bien sûr, aql-i dakini, xedmeɣ pratiquement une chaîne pour ça, hein. Franchement, ak-iniɣ tanemmirt-ik d tameqqrant, a Dda Muḥ. Tanemmirt ula d keččini, tanemmirt kunwi d-ittekkin yid-i, hein. Voilà. Voilà, c'est un plaisir. Dda Muḥ, ma k-nesra kiki ṣṣbeḥ, wallah, c'est un plaisir. Am sskeṛ, wallah, am sskeṛ, a Dda Muḥ. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi, a Brahim. Ula d nekk ma wen-nesra, wallah, ça me fait plaisir. C'est pour ça i xeddmeɣ akk leqdic-akini, hein, c'est tout, hein, c'est pour le plaisir. Plaisir, a Dda Muḥ. Ah, si, ad nettwali ajdid. Ah, bah, ṣaḥa, merci, merci. Voilà, tanemmirt. Amek? Ah, iḍelli, Ma teqqareḍ iḍelli ɣef la JSK, nekkini akken ad ttwaliɣ tamuɣli-inu a Dda Muḥ, yelha, un point ixaren ulac, akka. Absolument, absolument. D ṣṣeḥ. Lukan a Dda Muḥ i xesren, gira ṣaḥ, nekkni neqqar ciṭaḥ. Lukan i xesren a Dda Muḥ, ad siwa yar imeslayen. D ṣṣeḥ, ḥaca Les supporters-nneɣ, nwar nekkni. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est une réalité. Axar meqqar. Oui, oui, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Meqqar un point wala ulac akk-lli. Absolument, d awal lɛali. Mazal subi Tizi Uzzu, mbeɛd akka, ad cwiya cwiya, xir les années-nni akk iɛeddan. Voilà. L'essentiel tleɛɛeb, trebbeḥ, txeddem, maɛlic ma xemm. Voilà. Walaɣ ciṭaḥ akka deg match. Oui, attends. Smeḥ-iyi kra, Dda Muḥ, attends, oui. Ḥwaǧen-k, ḥwaǧen-k igerdan-nni. Taṭiṭaḥ dagi, ma ad tesla, tini ilaq ad hedreɣ. Eh ben, sɛeddi-tt-id, sɛeddi-tt-id. Sɛeddi-tt-id. Allô? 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 Bonjour, Dda Muḥ. Bonjour, Dda Muḥ. Bonjour. Bonjour. Ini-d bonjour. Teqqur a Dda Muḥ. La, la. Teqqur, teqqur, ad hedreɣ ula d nekkini. Tettcaǧaɛ d jeddu-s di tmurt. Voilà, ilaq ad tehder. Ad tt-iḥrez Rebbi. Yerna Rebbi a Dda Muḥ. Tettcaǧaɛ d amak d jeddu-s ma ssawal ar tmurt. Eh ben, très bien, lɛeslama-s. Voilà. C'est bien. Amek dinna? Dda Muḥ, Allah yesɛu Rebbi, akka xemmen-d, wwin-d match nul, xaren ulac. Absolument. Oui, oui, absolument. Yelha, yelha, am akken neqqar, absolument. Dda Muḥ. Ah oui, axaṭer lukan i xsaren iḍelli, ila wacu ad twaliḍ ṣṣbeḥ-agi, ama deg journal, ama deg wayen nniḍen. Ah oui, surtout Facebook, ya, ad terwi ddeɛwa. Ar winna, la kra n yimdanen, wallah lɛaḍim, ayen xeddmen, franchement, mačči akk d lḥala yakk. C'est vrai. Eh oui, oui, oui. Demi meqqar. Eh ben, tanemmirt-ik. Tanemmirt, rǧa, sawaḍ i wiyaḍ. Akina, bonne journée. Aya. Merci beaucoup, Brahim. Aya, bqaw ɛla xir. Ṣaḥ, au plaisir. Ṣaḥ. Tanemmirt, yenna-d amek i s-qqaren, Majid, ça coupe, la connexion, elle coupe. Ur ẓriɣ ara pourquoi elle coupe. Nekk ttwaliɣ-tt tleḥḥu, normalement. Normalement tleḥḥu, ma tkupi, ur ẓriɣ ara. Il est fort possible ur tkupi ara, akka tettwali, elle est toujours là, la connexion. D ṣṣeḥ tneqsem, aṭas i iruḥen. Nessaweḍ ar 27 yid-wen, taggara tneqsem. Balak c'est l'occasion bac ad neḥbes srid akini, ad wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen i wid i d-yekkan, Majid Brahim i d-yessawlen, akked wiyiḍ i d-yekkan dinna, Amaziɣ, Zahu Amani, anwa nniḍen, Salima Maziɣ, Nassim Tamiyunt, tanemmirt-nwen akk wid i d-yekkan di le chat en direct, Racid Awari, tanemmirt-nwen, merci, tettruḥ la connexion, donc il vaut mieux qu'on arrête. Ma yella kra ad d-nuɣal avec un autre direct, taswiɛt, qqimet-d daymen dakini ɣer Kabylie News Télévision, tikkelt ar tayeḍ, ttxezziret, ma yella kra n wejdid ad t-id-nawi, ad d-nawi fell-as en direct, puisque ça nous permet, système akini YouTube, il nous permet de faire le direct à tout moment. On a le droit à 20 heures de direct par jour. C'est-à-dire, zemreɣ ad qqimeɣ yid-wen 20 heures de direct. Voilà. Ba kan ad d-uɣaleɣ, neɣ uqbel ad ken-ǧǧeɣ, surfet-iyi, yeffeɣ-d un communiqué la JSK, d-yennan par mesure préventive contre la pandémie de Covid-19, coronavirus, la direction de la SPA JSK tient à porter à la connaissance des athlètes des catégories jeunes, par extension leurs parents, que les séances d'entraînement sont suspendues à compter du 16 mars 2020. Et ce jusqu'à nouvel ordre, vous serez tenus informés de toute nouvelle évolution de la situation, signé Jeunesse Sportive de Kabylie. Voilà, donc, d ayen nezmer ad t-id-nini, umbeɛd ma yella-d kra ad t-id-nawi, iḍelli di lmatch-nni nwala kan l'entraîneur adjoint Murad Karouf yezɛef, yezɛef, iruḥ ɣer les vestiaires, ur neẓri ara d acu yeḍran, d acu i t-izeɛfen. Voilà, mbeɛd yeqqel-d ɛla kulli ḥal, ikemmel leqdic-ines. Voilà, bla ccek ad d-yeffeɣ fell-as kra, acuɣef yezɛef Murad Karouf, d ṣṣeḥ, il est très ferme deg winat, imi ara iqeddec sur la ligne de touche, mais iḍelli yezɛef complètement, iruḥ. Uqbel ad tfak la mi-temps s kra n ddqayeq. D acu nniḍen, d acu nniḍen, heureusement, iḍelli, il n'y a pas eu de blessés, donc voilà. Tura, akken teẓram, yeffeɣ-d belli la FAF tdisidi ad teḥbes la compétition arma d ass n 5 yebrir i d-iteddun. Donc pratiquement ad qqimen acḥal, ad qqimen 15 n yum, les équipes ad qqiment 15 n yum, zemrent ad entraînent peut-être, mais pas plus que ça. Donc pas de compétition, pas de net. Donc c'est l'occasion pour la JSK avec Zelfani ad tavansi ɣer zdat, ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad aẓen ɣer zdat. La fin du championnat va être difficile. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ di ṣṣbeḥ-agi-nni, i tikkelt nniḍen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ttwaliɣ dagi-nni les dernières infos i d-itteffɣen sya u sya, ladɣa di Facebook, voilà. Surfet-iyi kan dqiqa. Voilà, il y a un bilan pour la wilaya de Tizi Ouzou, donc le 14 mars, i d-yeffeɣ le bilan-agi, malheureusement. Donc ad nuɣal ar zdat, ad d-nawi ɣef wayagi-nni merra. Coronavirus d yiwen waṭṭan yuɛren, newwi-d fell-as déjà, nesla-d i Docteur Chahed, nesla-d i Myriam n Tunes, c'est une spécialiste i d-yewwin awal ɣef wayagi-nni s trumit, nxeddem-it-id di la chaîne-nneɣ, j'espère twalam-t, donc voilà, yeffeɣ-d ass-akini diɣenni l'office du parc omnisport anda tleɛɛeb la JSK, yeffeɣ-d un avis, ma tebɣam ad wen-t-id-ɣreɣ, dans le cadre des mesures préventives contre la propagation du coronavirus Covid-19, la direction de l'office du parc omnisport de la wilaya de Tizi Ouzou informe des dispositions prises par le ministère de la Jeunesse et des Sports à compter du 16 mars 2020. La fermeture de toutes les infrastructures sportives jusqu'au 5 avril 2020. Report de toutes les manifestations sportives, championnats, coupes, toutes disciplines confondues. Report des assemblées générales des structures d'animation sportive. C'est l'OPU de Tizi Ouzou, donc de la wilaya de Tizi Ouzou, i d-yessufɣen ayakini, voilà, donc d waki kan i lexbar aneggaru, balak ad ruḥeɣ taggara, ad waliɣ yeɣli-d information, bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ, donc voilà, on va le direct-nneɣ attan tewweḍ 11. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ama beddemma, ama ɣef wayen nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.